وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хьадайта хаттар да-кх, хоза гӀулакх яхаш дола хӀама Ӏаламнаха чӀоагӀа дувц. Ялсмален чу эггара лакхе дарже хургва аьннад йоах, из хоза гӀулакх долаш вола саг. ТӀаккха фу яхилга да из хоза гӀулакх яхар? МалагӀа даржаш да уж цу хоза гӀулакхах хила дезараш, белгалонаш фу я цун, белгалде тхона из, фу йоах цу Ӏаламнаха аьнна, иштта чулоацам болаш да ер хьадайта хаттар. ТӀаккха хоза гӀулакх яхар эггара хозагӀа гӀулакх дола а долаш, Дала хьакхелла долаш дола халкъ Даьла Элча ва-кх, صلى الله عليه وسلم. Дала хьа мел вайта пайхамарашта юкъера хӀара пайхамар эггара хозагӀа гӀулакх долаш ва, царна юкъера эггара хозагӀа гӀулакх дар ше ва аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Къуръан чу Дала хоастадаьд-кх Даьла Элча: «وإنك لعلى خلق عظيم», йоах Дала. Эздий доккхий гӀулакхаш хьайх доахкаш волаш вола са лай ва хьо, я РасулаллахӀ. ТӀаккха имам Тирмизи яхаш вола имам ва, цо «الشمائل المحمدية» яхаш жай даьд цун. Имам Тирмизи яхар дӀа 1200 шу хьалха хинна болаш бола, е пайхамара къамаьлаш белгалдеш лаьтта, е Даьла дина хьадийца, дерригача уммата Ӏаламнахах цхьа Ӏалам саг ва из. Е пайхамара къамаьлаш хьадийца керте волаш вола ялх имама юкъера цаӀ оал вай цох. ТӀаккха Даьла Элчанах мел яьлла йолча амал йийцай цо, цу чу цхьа раздел яьй цо: «باب ما جاء في خلق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم». Даьла Элчанах даьхка долаш дола хоза гӀулакхаш мишта хиннад аьнна. ТӀаккха цунца цхьана хӀама хой хьона, хоза гӀулакх яхар фу яхилга да. ТӀаккха «حسن الخلق», «حسن الخلق» аьнна ши дош да Ӏарбий. «حسن الخلق» вай аьнначул тӀехьагӀа дегӀа сибат хоза хилар яхилга да. Дала дегӀа сибат хоза долаш хьакхелла хул-кх саг. Цох «حسن الخلق» оал. Гучахь йолаш йола тӀера оамал яха маӀан, куц яха маӀан да цун. А «حسن الخلق» яхар чухье цӀена хилар да. Цох фу оал? «الطبع والسجية» оал цох. Из дегаца долаш дола куцаш аьле оал цох, оамал аьле оал цох. ТӀаккха оамал дика хилар яха маӀан да цун, хоза гӀулакх хилар яхача маӀан. «Сунану Аби Дауд» яхаш жай да. ХӀанз вай вийца волаш вола, е пайхамара къамаьлаш дийца ялх имама юкъера цаӀ ва-кх из. Абу Дауд дӀакхалха, е имам Тирмизи, цхьан заман чу хинна болаш бола имамаш ба ераш. Уж пайхамара къамаьлаш деш дола цу жайна чу раздел яьй цо: «باب في حسن الخلق» аьнна. Хоза гӀулакх леладар суннат хилари, из деза хилари, Дала цунна боккха маьл луш хилари аьнна, иштта раздел яьй цо. Цхьаъ, шиъ, кхоъ къамаьл хьадоаладаьд цо. Цу чу йоах цо: Ӏаиша, Даьла раьза хилва Ӏаишата, пайхамара фусам-нана я-кх, вай нана. قالت, цо йоах: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم». Даьла Элчано оалаш хьахезар сона, йоах Ӏаишата, صلى الله عليه وآله وسلم, моллагӀа волаш вола цхьа бусалба саг, из хоза гӀулакх долаш хуле, цун оамал дика хуле, из хоза гӀулакх цо леладар бахьан долаш, даим марха кхоабаш, даим бийса дийнъеш, ламазаш деш, Ӏибадат деш волаш вола Даьла лай, цун дарже кхоачаргва из Дала, цунна луш бола маьл лургба цунна Дала. Цхьаькха къамаьлагахьа йоах пайхамаро: «ما من شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق». Мизан тараза тӀа хоза гӀулакх яхаш дола хӀамал дукхагӀа Дала маьл луш цхьаькха хӀама дац шоана. Цхьаькха къамаьлагахьа аьннад-кх пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا». Нахаца къувсам ца а боахаш, ше бакъ вале тӀехьа, цхьа Даьла хьурмат доадеш моттиг ца хуле, ше бакъ вале тӀехьа, нахаца гӀар-тата ца йоахаш, къувсам ца боахаш волча сага ялсмален чу Дала гӀала йоагӀаргйолаш хилар. ربض الجنة яхар дӀа Ӏочуоттача метте да, масала, городе Ӏочуоттача метте, пригород аьле оал-кх, цу моча метте. «وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا». Ялсмален юккъе, города юккъе, центре вай оалаш санна да-кх из. Лакхвенна вола Дала гӀала йоагӀаргья цӀаккха оапаш ца бийцача сага бегаш беш наькъа тӀехьа а. Даьла духьа оапаш битаваккха из. وبيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. Амма бакъда, أعلى الجنة яхар Ӏарбий моттиг мишта да, эггара дикагӀа йолаш моттиг хул-кх город яр масала. Иштта ялсмален чу эггара лакхагӀа дола дарже Дала гӀала йоагӀаргья хоза гӀулакх даьлча сага. Лакхе цо Ӏодийца ши хӀама хоза гӀулакха доакъаш да. ТӀаккха иштта хьайийцай из хоза гӀулакх яхаш йолаш йола оагӀув. ТӀаккха Ӏаламнаха из хоза гӀулакх чудоагӀаш дола белхаш дагарде эттачул тӀехьагӀа 110 болх дагарбаьб. Хьафиз ал-Мунавий яхаш волча имамо Файдул Къадир яхача жайна чу хьоахадаьд из. Амма бакъда имам ГӀазалечо «Ихьяу Ӏулумиддин» яхаш дола жай да. Ва цу жайна чу хьадийцад цо, цун белгалонашта юкъера 10 белгало. Да, Юсуф бин Асбат яхаш, 195 году венна а венна, салафашта юкъера воккха Ӏалам саг, воккха Даьла лай волаш саг ва. Цо аьннад аьнна, цун къамаьл подтверждать деш хьадоаладаьд ГӀазалечо. ЧӀоагӀа лоацца хоза чулоацам болаш дола дешаш да уж. Цо йоах: علامة حسن الخلق عشر خصال. Сагагахь хоза гӀулакх хилара белгало 10 хӀама цох далар да. 10 хӀама цунгахь цох долаш дале, хоза гӀулакх долаш ва ала йиш я вай цох. قلة الخلاف, нахаца къувсамаш доахаш вац из. Тхьовра пайхамара аьнна хьадис дарий, хье бакъвале къовсам битача сага ялсмален чу цӀа доагӀаргда Дала. حسن الإنصاف. حسن الإنصاف аьлча, моллагӀа сагаца цо цхьа хӀама деча хана, нийсхонца, дикаца, цунна атта хургдолча тайпара чакхдоаккх цо хӀама. ترك طلب العثرات, дӀа сага гӀалат лаха гӀерташ вац, цӀаккха а сагагара гӀалат лаха гӀерташ вац. تحسين ما يبدو من السيئات, моллагӀа сагагара цхьа хьагучаэккхаш йола во амал дикача оагӀорахьа дӀалийсъю даиман. التماس المعذرة, даим дӀатӀа моттиг долча бехказло хьайоалаеш ва сага. Значит, наха бехказло хьакхувла ма дезий. Вай устазо Илисха-Юртара Хьажо даь васкет да-кх, деза къаьстта бехказло йоалаеш хила веза хьо хьай вешийна. Деза къаьстта бехказло хьайоалайича, хьа цун бехказло цох ца хуле, бӀоагӀа аз а дергдар-кх из цо санна, цул дикагӀа вац со-м аьнна, иштта из التماس المعذرة яхар цун даим бехказло лоалаялар. واحتمال الأذى, нахагара хьайна хьадуллаш дола халахетар дий, цох кӀорга беш хила веза хьо. Къамаьлаца из дале, кхыча хӀаманца дале, бохамах хоттаденна дале, дегӀах хоттаденна кӀорга беш хила веза. الرجوع بالملامة على النفس, даим хьай наха юкъе, кхычахьа хьай вахаш вола лоалахочунца дале, цӀен наха юкъе дале, новкъосташта юкъе дале, гаргарча наха юкъе дале, цхьа хьа дегӀа халахетар, кхы хӀама цу тӀа баьларе, хьайх бехкаш доахаш хила веза хьо, эггара хьалхагӀа наха Ӏайха бехк бахалахь. Далла со вий хьо е хӀама деш вар аьнна. التفرد بمعرفة عيوب نفسه دون الآخرين, даим хьай дегӀах мел долаш дола гӀалатло довзаш хила веза хьо, а нахах доахкаш дола гӀалатлонаш вӀалла зийна воацаш. طلاقة الوجه للصغير والكبير, зӀамигачоа, воккхачоа, вовзачунца, ца вовзачунца юхь елаенна иштта хила веза хьо. Юхь елаенна яхачун маӀан Ӏаламнаха даим велаш хила веза, царгаш гучаяха яха маӀан дац. Цхьа наха хала воацаш, цхьа бирса воацаш нахаца кӀаьда хила веза. لطف الكلام لمن دونه ومن فوقه. Хьайл зӀамагӀчунца, воккхагӀчунца, дарж лохагӀа долчунца, дарж лакхагӀа долчунца къамаьл деча хана кӀаьда къамаьл деш хила веза. Е 10 хӀама шийх долаш волча сагах хоза гӀулакх долаш вола саг ва из ала йиш я, аьнна, имам ГӀазалечо доаладаьд. ШоллагӀа болчар из хоза гӀулакх кхаь хӀаманца чудоаладаьд. Кхо белгало я цун, аьннад цар. كف الأذى عن الناس. Хьайгара вӀалла а халахетар наха дӀадоалийташ вац хьо, меттаца а, маьженашца а, дегаца а. وتحمل أذى الناس, наха хьа мел деш долаш дола халахетара сатохаш ва-кх хьо, кӀорга беш ва-кх хьо. وأن تعمل المعروف مع الذي يعرف لك إحسانك ومع الذي لا يعرف لك إحسانك. Нахаца гӀулакх дӀалеладу Ӏа хьайна баркал оалачоа а, ца оалачоа а. Ихьсан яхар, моллагӀа ахча эшачоа ахча далар, загӀа лой Ӏа, хьоалчагӀ лой Ӏа, масала, загӀа хьоалчагӀ оалий вай цига. Хье волча хьабаьхкача, цар хьалой ца а хьежаш дӀалу Ӏа. МаллагӀа эшача сага гӀулакх ду Ӏа. Даьллахьа, машен тӀа хьатӀакхоабе саг дӀавуг Ӏа хьайна бӀаргавайначул тӀехьагӀа, да, цо кхывар вуг, хьежац хьо. Даим дика хӀама хьаду Ӏа нахаца, цун баркаллага хьежаш воацаш. Цун баркаллага хьежаш воацаш, аьле оал вай цох. ТӀаккха ӀатаӀа хьаставенна хилар яхачун маӀан мичад, цун маӀан дац, хьай дегӀ сий даккхар яха маӀан дац цун, хьай дегӀ лерхӀам беш, сий деш, дӀа курсант нах бий, масала, е дуне леладеш дола хьакимаш, цхьа геттара а, дий хьона, дунен тӀехьа баьнна цхьа болаш бола бӀаьхий нах, мутакаббир оал цох. Имам ШафиӀийчо аьннад: «تكبر على المتكبر مرتين», е кура сага шолха курал лелахь. Цу кура сага курал духьал яьккхар, из-м ӀатаӀар да хьона. Из-м сагӀа да хьона. Аьнна, е воча наха хьай дегӀ ӀатоӀадар яха маӀан дац цун, юкъара иштта яла езаш йола оамал яр цох. ТӀаккха Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, белгалдаьккхад из цхьан хьадисагахь. ХӀанз цу хьадиса уйла яьчул тӀехьагӀа хоза гӀулакх белгалдаккхар аьле оал-кх цох. Имам Ахьмада дийца, имам Тирмизийчо дийца цӀена къамаьл да-кх из. Имам Байхьакъийчо «ШуӀабул-Иман» яхачун дийцад из, «ШуӀабул-Иман», иман доакъош. Уж ма дий из хоза гӀулакх. 99 дакъа хьадийцад цо имана. Цу чу цо доаладаьд из къамаьл хьа. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «اتق المحارم تكن أعبد الناس». Даим Дала хьарам мел даьча хӀамах лоралуш хилалахь. Меттаца дӀаоалаш дола дош из дале а, бӀарг дӀалакхар дале а, лергаца ладувгӀар из дале а, дега чу хьачуйоагӀа уйла яле а, ког дӀабаккхар, кулг дӀакховдар дале а, моллагӀа долаш дола хьарам хӀама. Эггара тӀех Ӏибадат деш вола саг хургва хьо. «وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس», Дала хьайна хьадийкъа долаш дола хӀама дий, бохам, рузкъа, таро, раьза хилалахь цунна. Хьол ваьхагӀа саг хургвац хьона тӀаккха. «وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا», хьай лоалахочунца дика хилалахь. Лоалахо, хьоца дехьа-сехьа хьона гонахьа бахаш бола хьа юртара нах ба-кх. 40 цӀа оал-кх лоалахочох. ШоллагӀа моллагӀча метте хьоца уллув наькъа тӀа нийсвенна саг ва-кх. Тикада, базар тӀа водаш, воагӀаш. Хьоца уллув волаш болхло ва-кх, хьа цӀагӀара нах ба-кх. Дика хилалахь царца. ХӀанз бусалба саг хургва хьо. «وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما». Хьайна наха хьалеладеча бакъахьа мел долаш дола хӀама дий, из нахаца дӀалеладел, хӀанз бусалба саг хургва хьо, аьнна, иштта пайхамара цӀерагӀа къамаьл доагӀа. ТӀаккха асхьабаша йоах, Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, мишта вар из, мишта яр цун оамал, мишта дар цун гӀулакх аьнначул тӀехьагӀа, Ӏаишата йоах, Даьла Элча вувцаш, صلى الله عليه وآله وسلم: «لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا». Даьла Элча цӀаккха а хоза оамал йолаш вар чӀоагӀа, йоах. Во дош багах хьааьнна вацар из. Во долаш дола хӀама ший оамалах йоаллаш вацар из. ЧӀоагӀа хоза къамаьл долаш вар. «ولا متفحشا». Цу доагӀа хӀама ший тӀабиӀатагахь деце а, из хьатӀаийца оалаш, из леладеш вацар из. «ولا سخابا في الأسواق». ДӀа базар тикаш наха юкъе цхьа гӀараш ийеш, цӀогӀараш детташ, ший хьашт доацача метте лелаш Ӏадат долаш вацар. «ولا يجزي بالسيئة السيئة». МоллагӀа саго шийца цхьа во хӀама хьадарий, цунга чӀир эцацар цо, фу дора цо, «ولكن يعفو ويصفح», къинтӀера воалар. Хоза гӀулакхех эггара доккха дола дакъа да из. «وجزاء سيئة سيئة مثلها» ма йоахий Дала. МоллагӀа саго хьона бехк ма хьабича, чӀир эца бокъо я хьона. Ну, «فمن عفا وأصلح فأجره على الله». Амма бакъда къург баь, къинтӀера ваьнна Даьла духьа хьо дӀаводе ма, боахамах хоттаденна дале, дегӀах хоттаденна дале, синах хоттаденна дале, тӀаккха-м хьона боккха маьл лургба хьона Дала, из дора чӀоагӀа бакъахьа дар. Цхьан метте «فاعف عنهم واصفح» йоах Дала. КъинтӀера вала царна, Даьла Элча, гешт де царна. Вайга йоах из Дала, къинтӀера вала, гешт де бусалба сага. Цудухьа из оамал йоаллаш вар хьона Даьла Элча укхо, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха вот лаьцца аьнначул тӀехьагӀа иштта уж оамалаш я уж, уж оамалаш я уж. ТӀаккха цхьан къамаьлагахьа а, Хьасан ибн Ӏали, Турфул-Ӏали ва Хьасан ва-кх, цо йоах. قال حسين, аьлар йоах: «سألت أبي عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في جلسائه». Сай даьга, Турфул-Ӏалига хаьттар аз, Даьла Элча мишта вар из, صلى الله عليه وسلم, да нахаца Ӏохайна вагӀача хана наха юкъе мишта вар из? ТӀаккха Турфул-Ӏала аьлар, رضي الله عنه: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم دائم البشر سهل الخلق، لين الجانب، ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب ولا فحاش ولا عياب ولا مشح، يتغافل عما لا يشتهي ولا يؤنس منه راجيه ولا يجيب فيه», аьнна, пайхамара оамалаш белгалъяьй цо. Дела чӀоагӀа атта вар Даьла Элча Ӏохайна вагӀача хана. Юхь елаенна вар, оамал хоза йолаш вар, шога вацар, Ӏоттараш доахаш вацар. Цхьа шийна чам боацаш дола хӀама аьлча, иштта теркал ца а деш, да, нет ца оалаш дутар цо из. Аьнна, иштта уж оамалаш йоах. Цхьаькха къамаьлагахьа пайхамара асхьабех цхьан саго йоах, пайхамарга хаьттар аз, йоах, цхьан дийнахьа: «Сов чӀоагӀа Даьла Элчано шийца хоза гӀулакх леладеш. Я РасулаллахӀ, со ва везагӀа, Абу Бакр ва?» Эггара дикагӀа вар малав тхона юкъе? Со ва или Абу Бакр ва? Сов чӀоагӀа Даьла Элчано ший лерхӀам беш, ший сий деш, ший дукха везаш, шийла везагӀа кхы цхьаькха саг вий хьо аьнна хеташ хиннад цунна. Абу Бакр ва-кх, аьлар цо, йоах. А со ва дикагӀа е Ӏумар ва аьнна хаьттар ше, йоах. Ӏумар дикагӀа ва, аьлар шийга, йоах, пайхамара. А со ва дикагӀа е Ӏусман ва аьнна хаьттар ше. Ӏусман дикагӀа ва, аьлар. ТӀаккха со ва дикагӀа е Ӏаьла ва дикагӀа аьнна хаьттар ше, да, Ӏаьла дикагӀа ва аьнна, аьлар шийга пайхамара. ТӀаккха цигача йоах цо: «فلوددت أني لم أكن», валлахӀи, ма хаьттаделар аз цунга из. Сайла дезагӀа цхьаькха дегӀ дац аьнна метта хургдар сона, е Ӏамр ибн ал-Ӏаси яхаш вола сахьаби ва из, аьнна хиннар. Ӏамр ибн ал-Ӏас оал цох. Цо мишта йоах: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل بوجهه وحديثه على أشر القوم يتألفهم بذلك، فكان يقبل بوجهه وحديثه علي». Сагаца къамаьл дувца хайя Даьла Элчано, йоах цо. Нийсса хьона хьатӀавийрза, лерг даллий ла а дувгӀаш, чӀоагӀа хьоца безаме къамаьл дора цо. Ва сол чӀоагӀа укхунна дукха везаш саг вий, сол чӀоагӀа укхунна сий деш саг вий аьнна аргдолаш. ТӀаккха цу тайпара хила ма везий саг. Къуръан чу Дала хӀама йоахий: «ولكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». Даьла Элча хьокхам ба шоана, йоах Дала, صلى الله عليه وسلم. Даьлах кхераш волаш, Даьла цаӀ веш волаш, Даьла хьехавеш волаш, къематденга сатувсаш волаш вола бусалба сага, мурда, пайхамара тарра хила дезаш йола оамал цунна тара хила еза оаш. Цудухьа лоацца аьнначул тӀехьагӀа Даьла Элчана яхка йолаш йола оамалаш, из лелае гӀертар. ДукхагӀа йоаллаш вар, везагӀа волаш. ТӀаккха эггара кӀезигагӀа тхьовра ГӀазалечо хьааьнна долаш да, из 10 хӀама, из 10 хӀама. Вот из шийх доаллаш вола саг, вот из ва-кх из хоза гӀулакх долаш вола саг. والله أعلم. والله أعلم.